Tini o chwng no Purbo Bandarima sini. Purbo Bandarima o chini Tipra Mothani wngwi keha program, o program o phaiwi chini tio IPFT CPM ni poribar ni phaiwi chwng bai pal Tipra Motha o phaiwi brang phano join khe phaimani bagwi brang puila o khakchangma ma sao. Chwngni bodi kheno chwng thangha nai nao, bwskang rok chini movement khe strong khe nai bagwi chini ha, chini bo ha chwng chini modi no chwng roni sason ni bagra ni bagwi chwng Maharaj ni netritwo o chwng joto thangha ni bagwi joto no phano kabo. Hakhe jara tini o kok phaiya kok tongnai rok no phano chwng kabo. Hakhe je phainai rok no bo mane khakchangma ma sao, rang nani bwkha slai phaimani bagwi, chwng bole chini political right, chini socio economic, bibhinno chini nangmani bagwi chwng fight ma khlai se, o fight khlaimani na kok keha chini tangsong pa wngnai hinwi phailaimani bagwi, tamo ang bai khakchangma phaio, khakchangma kok rok bai. Tipra Motha ayuk lokthok, Bubagra ayuk lokthok. Slogan kena. Tipra Motha. Long live. Tipra Motha. Long live. Tipra Motha. Long live. Bubagra. Long live. Tipra Motha. Long live.